Mahal na Ama sa Langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin, ang aming panalangin, sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Kong Joey Tutulikan albay, sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman, sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntagalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, bicycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJP Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! Kaiba, katabang, kasurog, asin panalmingan. Estasyong may tuyong makapagpabago, makatao, asin mairepresentar ang kada individual sa kabikulan.
lihitimong mga impormasyon na aga pa sana, dapat nang maaraman, dapat nang antabayanan, respetado, mapagkakatiwalaan asin subok na. Bicolnet TV, may panenintugan, daing kakampihan paduman sa progresibong Kabikulan. Sa dilim ng kahapon, usbong ng liwanag sa atin ngayon, istasyong magmumulat sa Bicolano, magbibigay pag-asa sa ating puso. Sa Bicolnet TV, hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at aral mismo. Marami nang natulungan, marami nang napagsilbihan, maghahatid ng karunungan, maghahatid ng katotohanan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Bicolnet TV. Kaiba, katabang, Kasurog. asin panalmingan. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicolnet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hardrax Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro-sarong programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang magtatauning serbisyo publiko sa lambang Bicolano, mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo, asin riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo Asin Riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya. Sa serbisyo Asin Riparo, tigrisa na sa Bicolnet TV. Kasuro kag Bicolano Worldwide. Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicolnet TV. Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo Asin Riparo sa Bicolnet TV. Serbisyo Asin Riparo, kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicolnet TV. Hindi man ako gwapo, hindi man ako gwapo, serbisyo Asin Riparo,
Mga tugang Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia, maray na aga probinsya ni Albay, syudad ni Tabaco, Legazpi and Ligao. San man sulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao World. Good morning! Magandang umaga po, Ma'am Ninya Yao, kay Men Oropesa from Nueva Ecija, kay Ma'am Nilia Marcaida, good morning. Ohayo gozaimasu dyan sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias mga amigos y amigas. Mga tugang mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Reparo ngunyang pong aldaw kita nin Biyernes, Fly Day. Petsa 9 na po kita ngunyan kang bulan na Agosto taon 2024. Sabayan po nindan sa indong lingkod 2 oras kita 7 to 9. Re-restoryahan naman lamang kita, Ma'am Ninya Yao, kan mga pangyayari, mga nangyari, mga mangyayari pa sana sa tuya pong palibot. Siyempre sa mga nakakalapuyan kan sa indong lingkod, apwera po yan kan mga pigpapaabot man po ni Indodig din mga reparo. Sa tuya po yan tatawan ni serbisyo sa laog kaining programa. Oy, duman po sa may mga kumpleanyo ngunyan, August 9. Maligayang happy birthday. Specialmente po sa Regional Director kang Department of Tourism, di po sa Region 5 sa Bicol, si Director Herbie Aguas, sa birthday niya ngunyan. Kasabay man dyan sa kuyang idol, si Sir Nong si Sir Nong Narangasa. Birthday man ngunyan ni Nong Rangasa. Yo. Sa may mga kumpleanyo po, maligayang happy birthday. Sa may mga okasyon, dispiras na po dyan sa Banwaan kang Tiwi Albay. Ayo, piyesta sa aga. Happy piyesta po sa mga taga Tiwe. Mga taga Tiwe Albay. Dahil nanggad nindo paglingawan sa kuyang perming tugon ha. Iringatan tapo ang sa tuyang mga sadiri. Dahil man po kiibang maingat kan sadiri ta kundi kitaman sana. Duman po sa may mga kamunduan na sa muya pong pakikidumamay sa may mga kasakitan. Parahay natabi ka mo ha, magsarig lang po kita sa satuyang kagurangnan. Amen. Amen. Thank you, Lord. Salamat, Lord. Sa panibago na naman aldaw. Bala ka natabi, Lord, sa mo ha. Gabayan mo po kami. Sige po mga tugang, check-in po muna sa indong lingkod. Ako po si Manny Moxeya, si Mr. Hulbutana Tabini, ang sa indo pong servidor, asin mga taga-reparo. Live na live mga tugang sa BicolNet TV, kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangarad po yan kan sa muyang station manager si Maestro Neil Adtuon. Kasabay dyan ang bilog na tropa. Mga tugang, mga kabayan, kami po sa Rabay minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang miyembros kang pamilya. Sana po nasa maray sa nakamong kamurugtakan. Ano man po ang sa indo mga pinagigibo sa mga oras pong ini.
Mga tugang mga kabayanan, gusto mi po permisa na po kitang happy, enjoy, relax. And syempre mga tugang, bawal tabi ang kidit sa mga panahon pong ini. Si Manny Moxea sa programa Servisyo sa Asin Rupano sa Bicol Net TV. Sige tabi, Ma'am Nilya Marcaida, sa mga nakantabay sa tuya. Paki-follow na lang po kan sa muyang Facebook page sa Bicol Net TV. And mga tugan, live man po kita sa Facebook account kan sa indong lingkod Manny Mox Sulbutana. Paki-like and share na lang, paki-share na lang tabi. Kaning mahiling man po kang iba. Yo. Sige, good morning po sa mga taga Nueva Ecija. Kay Mamen Oropesa. Good morning tabi sa indo. Kumusta dyan sa Nueva Ecija? Maray-gari dyan ang aningon niya na no. Kumusta po? Biyernes na! Sabi, pag biyernes ngaya, gari ngaya tugang nan kang abado. Kaya maray ngaya kiniday na maglawag sa opisina. Abado naman sana ngaya. Kumusta tabi? Kumusta ang mga taga-Banuan kantiwi? Dispiras na tabi kita ngunyan. Nagpapadagos pa man po giraray ang Coron Festival diyan sa Banuan kantiwi. Ingat-ingat na lang tabi ha. Sige mga tugang, alas 7:14 na ang sa tuyang Philippine Standard Time. Ano ang sa tuyang mga reparo? Ganyan pong biyernes. Pagkadaing pala. So, Ibalong Festival dyan po sa siyudad kan Legazpi. Maarangkada naman. May sarong bulan man ang selebrasyon. Kang Ibalong Festival kan siyudad ni Legazpi. Ni baya tabi ha, minor de edad po, dako po, mantang nagagamit po nin illegal na droga sa eskwelahan. Diyan po yan sa Banwaan Kandaraga. Nako, minabaralik pa sana sa klase sa mga estudyante. Sa mga magurang tabi, pakibantayan po ang sa tuyang mga chikiting. Yogon mo yan. Minor de edad. Naggamit kidroga dyan sa eskwelahan. Maria Joseph. Ang probinsya po kang Albay nagtagamanin 1.5 million na pundo para po duman sa mga centenarian kang probinsya. Bihira man baga pero bibihirang nakakacentenarian, nakaka-100 years old. Mate Edwin Sistina. Ano daw kumabot pa man niya. Kunyan sa nangani, nagkukurulog na mga kasu-kasuan ta. Kaya ta daw maabot pang 100 years. Tulotabing Bicolano, mga tugang. Semi-finalist po sa national level kang 2024 Search for Outstanding Government Worker. May nakalawag na tulong Bicolano sa Search for Outstanding Government Worker. Yo! So mga maurag na mga trahabante kang gobyerno. Bako ini sa mga ludoy-ludoy. Kasabay ba ka mo digdi sa 70% kang mga Pinoy paborda tabi na ipagbawal ang cellphone sa mga eskwelahan? Anon masasabi man nindo digdi? Pag oras kang klase dapat day magpapara kuti-kuti ang mga chikitig. Day na mabubuhay ang mga chikiting ngunyan pag day nakakapot kisilpon.
Halos gabos na oras cellphone ang kapot. Sige, ang kuti kang cellphone. Yo. Oy, mga tugang ang Pilipinas kong mahal. Pangduwa po sa pinakadakulang customer. Panduwa databi sa pinakadakulang customer kang Brazil. Pag-abot databi sa pag-import ning karning orig. Iyagad mo yan. Mahilig kita sa karne, ano? Biyo kita nag-import sa Brazil. Matindi. O di pa, mga tugang, utang kang Pilipinas kung mahal, posible databing maglangkaw pa nin halos 20 trilyon. Sa pagtapos po kang termino ni Presidente Bongbong Marcos Jr. Posible databi mit Edwin Sistina na umabot sa 20 trilyon ang utang kang Pinas. Malapit na buo ang sapu. Hanggang matapos da ang termino ni Bongbong Marcos Jr. Ay inay. O kumusta na tabi si Manong Kaloy? Yun na pigsasabi ta. Bakong nagkaburuyosa na. Pinagpiestahan po kang social media, kang media. So, mga pahayag po kang magurang ni Manong Kaloy ang nakasungkit ni back-to-back na gintong medalya daman po sa Olympics. Ilinganan nindo. Imbis ngayon na mag-urugma kita, mga Pinoy. Ala, saw-saw digdi, saw-saw duman. Taman aram ano talaga ang totoo. Kaya dapat ko ta kay tupig urulayan sa pribado sana bako duman sa social media o kaya sa sala man kaya ta nagpa-interview. Laka mo dyan. Nagpa-interview tapos yan. So iba duman mga fake news na. Aramo naman sana sa social media. Sa social media, pag may luminuwas nagtitrending, yan. Igiribuhan ki paagi, igiribuhan. Lingat na pinagpistan bagatabi Sir Jude Nicolas Sura. Imbis na mag-urog makita ta dinaraso sa toyang bansa dumaan sa Olympics na nakasungkit kita kibak-tubak na gintong medalya daita. Kaya nabaga pinagpistahan na so problema sa pamilya. Kaya dapat makaukod kita digdi na pag may problema kita sa pamilya daita ipag-agi dyan sa social media. Tapi pirestahan para ikong piyesta dyan sa atiwe. Tubod pa ako. Maray na agatabi sa gabos na mga paradangog mo. Happy piyesta po sa mga taga-tiwi. Bikini men. Sir John! Sir John! Sa mga taga-tiwi-tabi, kumusta ka mo ni Sir John na Nicolas Sura? Bikini men. Kaya ikatabi ito pe, pag may problema ka sa pamilya, dahil mo'y pagpaparapuro po sa social media. Papagpiestahan iyan. Yun na bagang naging kagawian kan mga Pinoy. Pag may problema, maski sa pribado na, maski sa pamilya, ipo po sa social media. Yaon man sa mga marites, sa mga marisol, Isus Maria Jose. Iling mo na yun. Yan nangyari ngunyan kay Manong Kaloy. Bakong pinagpiestahan.
ikumpiyesta sa tiwi. San maorang. Yo. Kaso rin ito, kasud nagpa-interview na baga for the last time nga, nagpa-interview si ina ni Manong Kaloy. Pero magayon, taigwa nagki-abogado. Bato, so, abogado bagado man tabi, Ma'am Shi Trilles. So, idol ko ito. Si Attorney Porton. Morag na itong abogado, Ma'am Tuason. Maurag daw itong abogado si Raymond Porton. Nagpa-interview, nagpahayag na for the last time. Na ang sabi na pag-urulayan na sa naninda sa pribado. So problema sa pamilya ni Manong Kaloy. Dapat araw kan so ginibon niya kang inot bako na nagpa-interview tulo. Naramog lugod. Bako nga tabi Ma'am Tuaso, naramog lugod. Kaya tabi kita kung may problema kita, lalo na pag sa pamilya, dahil kita magpaparapropos dyan sa social media, tapag pipiestahan talaga iyan. Ili nga po nindon mga po sa social media. Tapos so iba, nakikimarites, Marisol, i-edit sa mga pigpost mo duman, bakong narimate. Ay, inda. No. Pero ngayon ko tabi, Sir Mox, pag may kadagit, ipos ko an sa FB. Tapos tarayan mo pa Ma'am Tuaso na di. Maria, magayon kan, biyo mo pa tamblingan. Bagayan, nagiging luwasan takihinanakisyon ang social media di. Takang inot da iman, nura man kita kiluwasan kang hinanakisyon kang inot. Bako, ngunya na igwa na ki Facebook kung ano-ano pa, o di igwa na kita kiluwasan kang hinanakisyon ta. Pati muda, iluwas ta. Lalo na pag daing kuryente. Mudang daing katapusan sa aliko. Bata so aliko, bungugo naman. Bungugo na so aliko, kamumudakan mga konsumidores. Adi! Ayogon mo yan na paingurag na muda. Daing aldaw na daing namumuda ang aliko. Adi! No. Yan, tama iyan tabi Ma'am Tuaso na di. Pag-abot po sa mga problema sa pamilya, hindi pagpaparapuro po sa social media. Magayon kan, magururon ka mo, o kung dahi man ka mo magkaururon, isa sa indo na sana yan. Alato nindong maghilom. Hilingan nindo. Ano nangyari doon kay Manong Kaloy? Bako nagbabasol baga, nagbabasol sumagurang, nagbabasol man ta nagluwasan lugod kikulog kibuot. Kuluwasan kikulog kibuot duman sa social media. Di siyempre sa mga taga-media man, mahapot digdi hapot duman talagang nakalkal. Yogan mo yan na gari may problema man nanggad talaga ning mag-ina. Adi, gari makulog man subot ni Manong Kaloy ta. Naglalaban siya. Gari nga dahil lamang nga ako pigsuportahan. Tapos pig-congratulate man kang ina. So aki niya. Sabi kang aki, genuine nga daw yan na sa imong pagbati sa ko. No ngayon, genuine nga yan na pagbati mo sa ko. Ano, totoo nga yan. O pakitang tao sa na, sus Mario, si mga makulogon bagang parte yan. Magurang kataramang kakiaki mong araw ka. Kaya may kulog nga yan ako kibuo. Ayo.
yangon yan nga pagururunan mi na sa nangayain ni sa pamilya. O ano pa, tapos na subok si. Iyo. Yun na nga niyan. Tama man, sabi digdi, salaman talaga na ang pamilya ipoposta. Daw anong sabihon, pamilya yan. At the end of the day, pamilya man sa natabian, magdadarama yan. Iyo baga, si Sayman na ibang madamay sa imo dyan. Maski nga ni kataning mo, dahi ka mandamaya. Ang madamay sa imo, so pamilya mo. Kung dahi ka kikapamilya, maray lamang so kapuso, magtabang man sa imo. Bako? Sige. Tabi mga tugang ha, ang sa tuyang mga pataratara. Sa tuyang pataratara ngunya na Biyernes. Ano tabi ma'am tuason? Ano nang ano mo? Teacher ano ka na? O master teacher ka na? Gari baga may lang kauso sa indon sweldo ha? Makimaritis daw ako sa imo. Igwa bagayan na garian sa PNP aday kang inot PO1, PO2, PO3 sa maestra igwa man na teacher 1, teacher 2, teacher 3 tapos igwa teacher 4 igwa hanggang ano yan teacher 5. Iyo. Gari may sweldo kaya lang gari katiting. Gari katiting sa sweldo kan mga kamaestra na di. Bata grabe ang problema kan mga kamaestranta. Grabe ang pigpapagiribo. Kaya kung ngaya mamaestra ka, makalawag kang teacher, daraga ka pa, nako, diyan ka na magurang, dahi ka maagaw. Grabing trabaho. Matururog bagan mga teacher. Dahi na nga ni gari nagtuturo. Tay abot ki aga na kagigibo kang litchiplan. Ano? No. Ano litchiplan? Tata may litchiplan naman to pe. Lesson plan ba kung litchip pala? Litchiplan man sa imo. Lesson plan. Nag-aaraga kigigibo kang lesson plan. Bata, iba na bagang niya ng pagturo, makuha ka ki mga reference mo sa through internet na pagpaparataririk pa sa internet. Sus Maria, kahirap man kan mga teacher. Pagkaaga mahampang sa mga estudyante, rubag ang mata. Rubag ang mata ni teacher. Mayon pa yan mamata. Ta dapat alas 7 pasananin aga, yaw na sa eskwelahan. Taigwa na kang ano ito? May biometric. Dahil na pwede ngunya na malate ka. Ta online na online naman. Mabiometric ka. Diyos Maria Joseph. So teacher, maduman sa eskwelahan, dahil pangani na mamahaw nugad. Tapos bayaw na sa mga estudyante, puros pasaway. Jesus Maria Joseph. Ako gusto ko grare mag-eskwela tabi Sardinis kuwa. Gusto ko girare mag-eskwela tabangan ko si teacher magsaway kan mga kaklasiko na parehas ko pasaway. At least ngunyan magilamang akong parasaway na kang pasaway takang inot pasawayon man ako. Ngunyang kuso na naaraman na grabe pala. Kaya ko
Ata so barkada ko nganing teacher daraga. Angan ko niyan daraga pa. Nya ko madam day ka na maagaw. Ano pa man ngayang oras pa ngini magago. Ano pa ngaya? Nailing mo nang yung ngusngab na ngaya maagong pa. Irak ma. Tama na ngayon eh. Paano taya? Gari na lipasan na baga ngaya kami. Ya paano ya ako kaya? Maagom ka pa ngaya kung makakuha ka mga kiagom na para inaw. Para buyong. Para bulang. At ngaya grabe ng problema kung dadagdagan ko pa. Dahil na ngaya sa na ako maagom. Kaya ang ginibo, nag-atama na sa nang ayam. No. Anito so ano ang ayam susaradit sa bagang ayam na mga magayon ng balok kagana pod kito sitso. Iyo bagampig alagaan ngunya kan mga teacher maringi nita masinunod-sunod kaysa makuha ngaya akong agom tabi topi para buyong, para inom, paguli, papanchimbagon ako, suntok digdi, suntok dumaan, tapos para bulang pa, para sigarilyo pa, o digdi na sa nangay ako sa ayam. Uminatama na sa nang ayam. Sabi ni Ma'am Tuason, yun ang gad nga Sir Mox, ang daig ko malingawan, ang pag-agom. Pinasiguro ko nang gan. Iyo, takong ngaya malaw katulos nga sa maturo katulos, matrabaho katulos, daday ka pa agom. Dapat, ang pagkagraduar mo, bago ka maging teacher, dapat magpaagom ka na. Takong makalaog ka, maging full-fledged sa teacher ka na, dahil na, tapos na ang buhay mo dyan. Daraga ka na kayan. Dahil na yan. Karasaran pa kita. O kung bako man, makakaagom ka man, super habal-habal. Surual daw baga naghatod sa iyo. No. Ay, hindi ka daw ngaya. Dahil bako sa pag-ano ha? Bako sa kung ano pa man. May mga nag-istorya nga ni sa kuya na napirita na ngaya ako. Kaipuan ko ngayang may kairiba sa harong. Alangan man nga magura ngaya ko. Dahil lamang ngaya ko ka puro partner ngaya. Kaya ang ginibo, perming busy sa pagturo sa eskwelahan. Nagsigay-sigay man so para habal-habal. So naghatod sa iya. Minsan so para tricycle. Inagom na bagalogod. Yun na nga yan eh. Dahil naman ki-choice. Das bagang ko na nga yan. Kaya iling naagom baga para tricycle o di hatod sundo lugod o di maray. Hatod sundo siya. Di maray baga nga may agaw. Kundi paano iyan sudaing agaw? Sabi kang barkada ko, kung maagaw man sa nangaya ko, ngaya, pasaway man sa nabay na, dahil nangaya ko maagaw. Hatama na sa nangaya kong ayam. So ayam, masinunod-sunod. Pag sinabi kang ayam, sit man. Pag pinahigda-higda. Mabuhay tabi ka ha, mga teacher. Ako, grabe ang pagsaludar ko sa mga teacher. Takong warang teacher, wara ako, wara si mayor, wara si congressman, wara si abogado,
Wala kita kung wala ang teacher. Baka, pero hilinga, so estudyante kang teacher, naging presidente, naging politiko, naging abogado. Nata na, rumduman lamang nindo sa mga teacher nindong bisitahon. Dahil, tamas mga maurag na sa mga estudyante kang teacher. Pero si teacher, huto manggiraray sa eskwelahan. Iyo manggiraray. Teacher 1 manggiraray. So ibang teacher, mga estudyante ninda, naging principal na. Igo baga kayan, hilinga po nindo dyan sa eskwelahan. Iyan niyang principal, may estudyante ko man sana iyan nga. So maestra niya, naging principal na siya, under niya nangon yan. Iyan ang realidad bagatabi, Ma'am Tuason bako. Ang teacher, yaon sa na dyan. Hanggang na sa na yan dyan. Lumangkaw man ang kiposisyon hanggang principal yata o kaya supervisor, apod kaya. School Division Officer na, SDS, Superintendent, school supervisor o kaya superintendent. Iyan ang ganang pinakahalangkaw dyan. Pero kadaklan, ordinaryo sa natabing teacher. Baka hilingan nindo. So teacher, naging politiko na sa mga estudyante. Nga naramdaman lamang kang politiko si teacher na araman sa nangayan na kang inot niya ka nagkrelasi kami malingahuto ng kwarto mi. Nga naramdaman lamang ni politiko na magdonar lamang kay electric pan dyan. Dahil lama. No. At kung ako ang naging politiko, gabos na naging teacher ko, donaran ko kay aircon. Ipa-aircon ko ang kwarto niya. Sisay nga mabayad kang kuryente, yan sana. Yung baga, maugmahon ang sarong teacher pag naroromduman kan mga estudyante niya. Ako nga, pag nahiling ko sa dati kong teacher, naugmahon sa ko. Ika ngaya Emmanuel. Perwisyon ka ngaya sa kuya kang nag-eskwela ka ngaya. Perwisyon ka ngaya. Pero ngaya ngunya naugmahon daw ngaya ako sa imo. Nga tama niya ako, madam, naugmahon ka sa ko. Naugmahon niya ako sa imo, taday ka manggiraray na pirak mo niya. No. Ini si madam. Naugmahon niya ako sa imo, tayo ka manggiraray. Parehas ko manggiraray ka na dahil pirak. Naugmahon pa sa ko. Ay, salbatan ang pahitin ni madam. Jesus Maria. Ano ito na? Ano nangyari? Ay, aling mo na maragon si istoryata. Nawara sa sounds. Lato na ha. Dali na. Nawara da sa sounds. Nahulbot gari tabi. Nahulbot. Yan na. Nahulbot. Ayun na. Nakabalik na. O, di balikan tagirara. Yan ang wala sa sounds ta. Bata magayon si istorya ko. Pag naglalaw kaya sa isip ko, dapat istorya ko na. Taba ka malingawan ko tabi mit Edwin Sistina. So, sabi ko, dakol na bagaki mga naging produkto sa mga teacher. Igwa na ki abogado, igwa ki engineer, igwa ki mga naging politiko, igwa ki mga naging kontratista. Sabi ko, tabi mit Edwin Sistina, kung ako
naging politiko o kaya uminasin-sumang kuta na, madonar ako ki kada naging teacher ko, dodonaran ko ki aircon. Mainiton baga sa classroom na mati tabagang kang inot ka nag-eskwela kita, mainiton baga. Bako. At kung ini naging maestra ko si Ma'am Tuason, donaran ko ini ki aircon, kaya lang ano man idonar ko dahil man akong pirak. No, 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 no. Kunin na. Di. Sabi ko, teacher ko, ugmaon sa ko. Ugmaon sa ko teacher ko na pag nahiling ako, pag nagdadangog sa kuya, na ugmaon daw ngayon ako sa imo Manuel. Nataya ko tabi, madam. Kang inot niya, maski pasawayon ka. Pero nga dakula naman nga so pinagbago mo. Iyo ka manggiraray ngaya. Pero ngaya, bako na ngaya ako dagit sa imo. Kang inot, pasawayon da ako. Pero ugmaon da siya sa kuya, Ma'am Tuason. Ugmaon sa kuya si madam. Nataman niya ako. Naugmaon nga ako sa imo Manuel, tahanggan ko niyan nga, dahil ka manggiraray kipirak. No, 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 no. Iyo man ang gadya ko, tabi madamadi. Kaya ngaya, Manuel, maray pa ngaya, agdahon ta ka. Manangeta, malumi kita dumaan. O di nagdako tabi Ma'am Tuaso, naglumi kami. Si madam ang nagbayad. Taaram niya, dahil man akong pira. Tagon nga may pira ka. Pwede nga talagang binalikan mo ako. Maling ahuton bagan mga classroom. Bagong iyo tabi pa dahil. Ulo kon si Pading. Pading Nico, good morning tabi sa imo. Bako, ugmaon sa kuya tabi pa di so teacher ko. Kang high school, tabata. Padabawon na ako kay ito. Maski ako pasawayon kang inot, pero padabawon na ako kay ito. Biyo daw kay ito tigpapalampaso. Grabe ang pagkapadaba sa kuya. Ngunya, sabi ko na nga ni, ang teacher, hanggang sa na yan dyan? Hanggang na sa na yan para tokdo? So mga naging estudyante ka yan, naging successful na sa buhay, may mga kontratista na nga ni, may mga engineer, may mga doktor. So teacher bang giraray tabi, Ma'am Princess? Ma'am Princess Calmada Blanca, teacher manggiraray. Ano daw kung sa mga naging successful na mga estudyante, marumduman man lamang sa mga teacher na maski nga electric pan man lamang, mag-donate man lamang kamo. Kulang man ang pundo baga kang Department of Education. Anong nangyayari kay ning? Wala na naman daso. Pangyari. Pigpuputol ni madam. Pigpuputol ni madam. Good morning tabi kay Attorney GIO Ong Bunga. Yugod mo yan si Attorney. Pwede ka na tabi Attorney GIO magnotaryo. Attorney GIO ang masunod na dyan sa Premier Distrito kang Albay. Attorney GIO. Matik na yan. May audio na kita? Ma'am Princess? Idol kay Papadan. Good morning tayo bisay mo Papadan. May audio na kita? May audio na? Ano nangyayari? Pigpuputol ka rin ni madam. Habo ni madam na istorya ko so.
Okay na? Ano tabi mit Edwin Sistina? Okay na? Aron kay ni kay mit Edwin Sistina. Mabuoton ining kaklasiko kang elementary. Pero day may maghuna. Na so aki mo tabi mit ito. Teacher man ito. Mga professional na rin sa mga aki ni Mit Edwin Sistina. Kaya kung ngaya marumduman talamang tabi ta nagreskwelahan ng unyan, marumduman taman lamang tabi sa mga teacher ta kahirakon mainiton baga minsan. O maski ngaya magdonar man lamang kamo kiter mo. Nganing si madam pagkape lamang igwaki may magamit pag nagkape. Para na naman. Ay, napasaway. Yun. Okay. Ano nangyayari kay ni yung pahit tadigdi? Ano yun eh? Mabait sa buo na manabihan ang arana pagsuhay nangurog na kapait kung narurumduman si mga sumpaan ang inot na alda. Akin na. Pantay lamang, pantay simo sa limbadi kanduang mata mo. Nuwarin na tiempo na mahiling liwan ang kagayunan mo. Bantay lamang, bantay simo sa limbadi kanduang mata mo. Nuwarin na tiempo na mahiling liwan ang kagayunan mo. Serbisyo Asin Ripar. Ikaan burak nin sa mong banwa magayunon nagtaraga kapus kami sit mo minahanga kaugmahan mahiling ka. Ikaan burak nin sa mong banwa mabuoton nagbikulana kapus kami nagmamahot sit mo ikasamong makapareha. Sa gayon mo kami minahanga, sa lawas mo tunay kang prinsesa, sa puso mi ika na talaga, piliw na maging reyna. Ikaan burak ni sa mong banwa, magayunon na daraga,
Kabus kami sigmo minahanga, kaugmahan, mahiling ka. Sa gayon mo kami minahanga, sa lawas mo tunay kang prinsesa, sa puso mi ika na talaga, pilion ang aking reyna. Ika ang burak ni sa mong banwa, magayunon na daraga. Si Manny Moxea sa programa Servisyo sa Sintropal sa Bicol Net TV. Ano? Pangyari. Magharani ka Abo na kita pa istoryahon tabi boss ato kabigaw. naman ko. Abo na tabi mit ipadago so istorya ta kay madam. Na ika na magduwa-duwa. Pigpupunduhan kita ki audio digdi sa ibong. Ano balik na kina? Kung may gusto ka sa kuya, Napuputol ang audio ta digdi sa ibong. natulos. Ibaad na magustuhan. Boss ato, napupundo ang audio ta digdi. Talaga Nawawara ang sound. natamanta dahil pag ako Kina kita. pagkamoon Pangyari ni abo na tabi mit Edwin Sistina pa istoryaon kita. na makamta Biyernes man baga ko ta kita ngunya. Maray ka ni tabi mo sa ato, tonton, magkurukaranta kita ha. Dahil man kita kibang magpapara iristoryahan na nga, hindi kita magpara iristress tabi. baad na magustuhan Ma'am Lityap, good morning. sa So ibalong festival tabi, puo na tabi kasudma. O ngunyan igwaki, tapat parada. Yo, manta dyan sa siyudad kan Legazpi. ako. Dahil na yun Yari. Mag-enjoy na sa kita. Yo. Ano daw ngaya kung magkurukaranta naman kita? Gari malanit naman ang alunan ko. Ano daw kung magkurukaranta naman kita? Sa kumpikha Ano daw maray na kantaon tangon niyang classmate na Edwin Sistina? Ano maray? Oy, 5 minutos tabi bago mag-alas 8. Magharani ka uya. Ma-break mo na kita ha. Pag-break ta tabi, pagkatapos kang break ta, depende kung ano naman ang pag-iristoryahan ta. Kung dahi, mag-kurkaranta naman kita. Dai ka na magduwa-duwa. Para seryoso. Para maglamate. Yeah. Sige ha, tabi mga tugang, mabalik kita. Sarabay tabi muna kita sa Horacio Imperata. Horacio Imperata, laban sa mga bagyo at siniba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan, asin nautob an sa imong kabutan, natamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asingunyan namamatean mina, ang padusang balik, kan sa mong pag-abuso, asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban, huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad.
Dai kaming mabibirikan kundi ka, mamumuto na Ama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Kong Joey Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maning iba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tumta kalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balad sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala naman iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is only managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMac IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay.
si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Alas 8:02 na tabian sa tuyang Philippine Standard Time. Mga tugang, ang oras na yan asin ang programang inidara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Madali sana yan tabi makuha along National Road sa pagitan niyan kang UST and Mariners. Dyan niyan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghahanap tabi, kidorm, boarding house. Diyan na po kamo, MBY Dormitory na tabi kamo ha, kay Madam Maylin. Ohayo gozaimasu. Ang programa pong ini daraman po sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bungaw kang probinsya ni Nalbay, City Councilor Riner Burse kang siyudad ni Tabaco, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shika Posbilo, kasabay taman dyan si ABC President Cap Art Abila kang Malinaw, ang Kapos Bilo Lotto Outlet dyan sa Barangay Tinapi, Poblasyon Malinaw, Albayo. Dyan kabi ka mo magtaya sa Lotto ha. Kaning may chance lamang kita maging milyonaryo. Yo, kay Boss Bob, thank you. Mga tugang, balik po ang sa indong lingkod. Manny Moxea po ini. Si Mr. Hulbutana. Manyang pungal daw kita ng Biyernes. Friday. Dispiras na ngunyan ka dyan sa Banwaan kan tiwi Petsa 9 ngunyan kang Agosto taon 2024. Sundo tabi kita mga tugang mga kabayan alas 9. Yo? Happy birthday kay RD Herbie Aguas, kay Sir Nong Rangasa dyan sa tiwi. Good morning. Birthday man ni Sir Nong. Sa may mga kumpleanyo tabi, maligayang happy birthday! Pag ikaw ang aking kasama. Nagsasabi tanghalunan ko dapat tayo na sa tempo. Sige so Ibalong Festival tabi mga tugang, igwadangon yan ki parade. Ngunyan daw, Petsa 9. Arangkada naman sa Ibalong Festival sa rumbulan man pala ng selebrasyon kang Ibalong Festival 2024 matapos ang alos 3 taon na di 3 taon na daing selebrasyon so Ibalong Festival dahil nga ni kang so sa tuyang pandemya di. So, 3 taon na daiki Ibalong Festival. So, all set na po ang Legazpi City. 3 taon dahi nagkaigwa ki Ibalong Festival. So, puon tabi kasudma nagpuna. Bubuksan po, formal na binuksan po kasudma Agosto 8. And igwangon niyang ki Grand Parade Petsa 9. So padagos po sa mga koordinasyon sa mga public safety personnel PNP para po sa kaligtasan kan mga mabirisita po sa syudad kan Legazpi. So, ang sabi mga tugang, papartisiparan man databi ang nasabing festival kang poco mas o menos 30 US asin South Korea Navy duman sa opening parade. Mapartisipar pala so mga nasa humanitarian mission.
tayaon baga sa syudad kan Legazpi so Pacific Partnership. Di mapartisipar palan ngunyan. Magiging highlights databi sa Ibalong Festival ang mga aktibidades na ini. Iyo po ang Ibalong, mutya ng Ibalong, lakan ng Ibalong, street presentation, asin iba pa. Ayo, sa rambulan databi ni Sir Jonathan Mondragon. So, Beer Plaza, yaon dyan sa Sawangan Park. Di pwede na dyan magturo tambay sa Sawangan Park. O di pasyar na sa nakamo dyan sa Syudad Tabi kang Legazpi. Para po duman sa Ibalong Festival at 2024. Yeah. Sige. Ano nangyari? Serbisyo asin reparo. Bantayan tabi nindo mga tugang mga kabayan ang sa indong mga chikiting. Duman po sa Banwaan Candaraga. May minor de edad duman na nadakop databi sa paggamit nin illegal na droga sa eskwelahan. Sus Maria Josep. Tira pa sana si Mana sa eskwela. Duwan si Mana pa sana. Iyo tanagpon ba kang pitya 29 bako. Panduan si Mana pa sana ngunyan. May nadakop na minor de edad. 17 anyos. Yaon na iningon yan dyan sa kustodiya kang Municipal Social Welfare and Development Office dyan sa Daraga. Ang sarong 17 anyos na estudyante na nadakop ini sa akto na nagagamit po ni marijuana sa laog kang pampublikong eskwelahan. Dyan po sa Banwaan Candaraga. Iling mo na yan. Sabi digdi, may nag-informar dyan sa Daraga Public Safety Office manungod sa naprehindar na aki saro pong watchman kang eskwelahan na may nagagamit databi ki pinagbabawal na bulong nahiling da dyan sa third floor kang eskwelahan sa laog kang CR. Diyos Maria Josep. So, na-recover tabi sa minor de edad ang 40 grams na marijuana na nagkakantidad tabi nin 4,000. Ngunyan, makalipas po ang pagka-arestar kang estudyante, tulos databing nag-gibunin na lecture ang mga kapulisan sa mga kaklase kaini para maibitar po ang paggamit ng illegal na droga. Abiso man sa mga estudyante, tapos duman sa mga naging barkada kang ining suspitsado na mag-adal mo na nin maray. Tapos i-report sa mga paratukdo o kaya sa mga otoridad kung igwaki mga arog pakining nahiling dyan po sa nasambit ng eskwelahan. Dakula man databi so pasasalamat kan mga otoridad sa mga paratukdo duman sa watchman kang eskwelahan huli sa naging vigilante ni sa pag-usip pag-report sa mga otoridad. So sabi kang mga otoridad na magkakigwada tabi sindanin mga pagbibisita sa mga eskwelahan, magkakaigwanin mga pagle-lecture, manungod sa day dapat paggibuhon o kaya day maggamit ki droga, lalong-lalo na ni mga estudyante. So pangapudan man po kang Daraga PNP sa mga magurang na riparuhon ang sa indang mga aki ngani tabi makaibitar. Iyo manangga dapat talaga pig mo monitor taan sa tuyang mga chikiting iba na ngunyan ang impluensya. Iba nang impluensya ngunyan kaya dapat tabi mga tugang na ibita o kaya permita pag-monitor ang sa tuyang mga chikiting kung ano nang pigigibo. O tanganing maagapan ta.
Kung arog ka yan, yugon mo 17 anyos, daman pananggad sa eskwelan guminibo. Ay inay. Sige, mga magurang tabi, bantayan po ang satuyang mga chikiting. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Oni baya, saro ba ka mo digdi sa na-survey? Nasa 76% databi. Mga tugang kang mga Pinoy ang pabor. Pabor tabi sa pagbawal sa paggamit ng cellphone sa mga eskwelahan. Base po yan sa survey kang Pulse Asia. 8 sa kada 10 Pilipino ang pabor na ipagbawal databi ang cellphone sa mga eskwelahan. Bata gunyan bagadain naman ki puros igwa ng cellphone, bihira ng ngunyan, mabilang mo sana siguro sa mga estudyante ang daing cellphone. Halos sa bilog na maghapon, indasan na kumpirasa ng minuto, pirang oras, day kapot o kaya day tigagamit ang cellphone kan sa tuyang mga kakian. Igwa nga ni dyan, maghapon talaga. Kung day magkarulubat ang cellphone, pahit siya ng pahit. Igwa kaya kipanukala si Senator Sherwin Gatchalian na ipagbawal databi ang cellphone sa laog kang school premises. Para po sa mga kindergarten hanggang po senior high school. Lalo na po pag class hour. Kami kayo ito, dahil mang kiselfon pa kaya kang time na ito. Sir Jonathan, gari kang time taday pa mang kiselfon ka ito. Kaya ano man ibabawal sa to. 76% po sa mga Pinoy ang nagsasabi databi na makakatabang databi ang pagban kang cellphone sa eskwelahan. Nasa 13% databi ang sang-ayon na turuan o kaya nasa 13% databi ang bako sang-ayon sa panukalang batas na ni Senator Win Gatchalian. 11% man databi sa mga undecided. Yagan mo yan. Di ang cellphone baga pag uyan baga gani sa mga pribadong trabahuan, pag naglog ka sa trabaho, pag oras kang trabaho mo, pigpapadeposito baga sa cellphone, magagamit mo sana siya pag break mo. Halimbawa, break time mo, makukuha mo cellphone mo, pwede mong mahiling kung may nag-arapod, kung may mga nag-message sa mo. Pagkatapos kang break time mo, isusurrender mo na naman, matrabaho ka na naman. Bako arog kang nasa gobyerno, kapot-kapot talaga ang cellphone. Maski may kliyente na ang pigiinot sa cellphone, pigiinot sa kahuron sa cellphone, kaysa kliyente. Bako, ilinga po nindo dyan sa mga opisina di gobyerno. At na may kliyente na sige pandurdot-dot kang cellphone so empleyado, empleyada. O ano daw ngayon kung ipagbawal man yan? Kung di nga pwede ta sa trabaho baga. Minsan, kaipuan talaga sa communication. Pag apodan ka nga ni boss mo, oy, may madyan nga tao. Pag naghanap nga sa kutaraman mo, dai ako. Bako? Iyan. So, dapat ba ipagbawal pa rin? Ipagbawal din? Ilingan nindo, tabi, ini na-obserbaran ko ini, lalo na sa mga LGUs. Ilingan nindo dyan, imbis na tupagon sa kliyente ninda, daita, sigin duridot kang cellphone.
Dahil taram kung ano pigigibo, nagkakawat o ano. Kaya ito, narumduman ko kay ito. So, bago mag-cellphone, ang pigbawal kay ito, so, pagkawat sa computer. Narumduman ko kay ito, Sir Jonathan. So, mga nasa government offices. Kaya ito, ang libangan kan mga empleyado dahil pa sa cellphone, sa computer na igwaki, kawat na solitaryo. No. Ito arog kayang pinagbawal iyan. Oras ngayon kan trabaho, nagsusulitaryo ka dyan sa computer. O tangon yan, igwana ki cellphone, ay dahil na nagamit kang computer. Dumana sa cellphone, mas dakol ang kawat. Paano ngunyan sa mga aki alimbawa, nagtuturo si madam, si sir. Sigan duridot kang cellphone ni estudyante. Makauko daw ang kantig tuturo ni sir sa kanimam. Talagang okay man ini during kang klase. Kung halimbawa ngayon tapos na recess, pwedeng gumamit kang cellphone. During class hours na. Yung baga pigbubusol ko niya na panukalang batas na ipagbawal sa cellphone during sa nakang klase. Parehas kan sa mga nagtatrabaho, nailing ko nga dyan sa mga mall, hilingan nito sa mga mall. Kaya lang sa private initig a-apply. Maski dahil pakibatas kita, so patakaran kang kumpanya na dapat pag nagtrabaho ka, dahil kang cellphone. O hilingan nito ang mga sales lady. So mga yaon dyan sa pribado. Paglaog ninda, iso-surrender ninda yan. May mga cabinet sinda. Iso-surrender mo yan. Ngunyan, pag break time mo, pwede mong kuahon, pwede mong hilingon. Pero pag oras kang trabaho mo, dahil ka pwedeng magpaparagamit kang cellphone. Takong magkaigwaman kibatas, kita, dapat i-apply man ini sa mga government offices. Dahil paugaring kita kibatas kayan na ipagbawal iyan sa mga pampublikong opisina. Tailingan nindo minsan imbis na tupagon sa kliyente dai may kakul center may kahuron minsan haluyon alat nga mo na may kahuron si ma'am. Halat nga mo na may kahuron si ma'am. Baka sisay ba talaga dapat ang inuton? So kliyente o kung sisay pa? Yan magayon sana nga maging ipagbawal man. Ipagbawal man databi mga tugang sa mga government offices. Yang paggamit kang cellphone during kang sa imong trabaho. Serbisyo asin reparo. Kaimahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Pero igwayang ki mga exemption. Halimbawa, so mga nasa emergency, dahil mo dapat yung pwedeng dahil pagpagamiton ki cellphone. Lalo na so nagkakapot nga kang hotline. Arog kang hotline kang aliko, sige mo nga po, sige ang ring. Dahil man ka nagsisimbak. Baka, di, ngaya mapa-responde. Narog ngaya sa Bureau of Fire. Sa police. Mapa-responde ka ngaya, dahil ka pwedeng mag-upload sa cellphone ta. Dahil man niya kinagkakapot kang cellphone ta, bawal. Pero binawal ba ganyang kang police? Sa police ka to? Pag nasa trabaho ang police, dahil ka pwede magparasuro cellphone. Kapag nadakop ka kayo, hindi sana kung so direktibang ito kung pig-implement pa ito ngunya. Tamailing mo sa mga pulis, yaon sa gilid, imbis na mag-traffic, yaon sa gilid kang tinampo sa malimpoy, sige ang cellphone.
Gani may direktiba kito narumduman ko tapag nagbibisita kito sa mga yaon sa halalangkaw na opisyal, pag naagihan sa pulis na naggagamit kang cellphone sa trabaho mo, na nagtatraffic ka, remati ka. Hindi sana kung big implementer pa ito. Mahiling mo baga sa mga pulis, yaon dyan sa mga sipak, sa mga community present ninda, bata ngon yan sa mga sipak kan mga PNP, inirerko naman. Kaya ito, bakuan aircon. Ngunyan, aircon na so, mga sipag kang PNP, so mga pulis logo, diyan permi sa laog. No. Tanya sa pulis. Uto nga yan naman sa opisina sa mga pulis. Tamalipot. Nagkarano nga yan naman. Nag-email nga yan. Ay, No. Di ba? Imbis nga ato pagon sa traffic digdida ita kapot-kapot sa cellphone. Di nga babawal yan dati, di ba? Inda ko ngunyan kung implementer pa. Tagarigwa kito ki parang regional director na may direktiba na dapat day magamit ki cellphone during kan sa imong trabaho kaya yaon ka sa traffic. Depende nga niyan kung sa kang opisina. Kasi kung yaon ka duman sa mga kaipuan magresponde, apudan ka, dapat may magsimbag duman. Baka, madepende siguro yan. Kaya siguro, so, mapasar kang batas kayan, dapat pag-adala na maray. Iyo. Takong, day ki pagbabawal na arog kaya, dakol tabi na mga empleyado kang gobyerno, ang day po makakapag-perform kan sa indang trabaho dahil po sa cellphone, abo ng butasan sa indang kauron. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Marayin ni si Boss Ato permi kay ning kapot bako cellphone. Si Boss Ato nakabigaw. Ang kapot kay ni permi ni Ato kung bako asay tilin so welding machine. Maray pa yan. May pirak lamang. Magpaparakapot ka kisilpon dahil mangkipirak. Bagong iyo tabi ito. Bagong iyo. Parakapot ka kisilpon dahil ka man dyan magkapirak. Kaputan mo so asay tilin tapos so pang welding mo dyan. Katapos gangal daw may pira ka. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo asin reparo sa Bicol Net TV. Bako ngayon maghapon ka kisilpon, nagburutog na lamang ang mata mo kasi silpon. Si Pading Mario pala, bidbid mo tabi, Boss Ato kabigaw si Mario Bualoy, si Right Hand Drive. May silpo naman. May silpo na, ngunyan, imbis na nagkakayod, nagpapadyak, dahil na nagpapadyak. Nata, sige na sa nang hiling ki pelikula duman sa internet. Naghapon, hanggang mag-aga. Tanakaw kung maghiling kang pelikula sa internet, dahil na nagkayo, dahil na nagluwas. Mabo yung lumuwas, Boss Ato, nahiling ni Pading Amar na bili ka, hurubagon sumata. Nano ka nga padi? Nag-aga nga ako kiling ki pelikula. Nakaukod magsilpon. Ano nga nangyari? Wala baga nga punaw ako. Anong kakanon? Dahil man kikakanon tao, dahil nga ni nagkayo, dahil nagpadyak. Nahiling mo na yan. Nakalukuhan kan mga surusilpunaan.
O, imbis na magkayod, imbis na magpadyak, dae. Sige sa nang hiling ki pelikula. O, bakong luwas gutom, hurubag pa sumata. Hiling mo na yan. Grabe, adi. O, maray nga ako, tadi ako tataukan sa mga ibang pigpipindot dyan sa cellphone. Kung tatao siguro ako, baka naadik man ako sa mga apod kay ni mga kawat dyan. May mga kawat dyan. So, ano itong ML na pigsasabi? Ma'am Franz. Franz Banawon Broncano, good morning. Watching from Kuwait. Pa-shoutout databi sa mga taga-bilog na Malinaw noon. Good morning tabi kay Ma'am Maria Elena Yamamoto. Kay Maria Ana Bursal. Triho, good morning. Yeah. Sige, nasa Kuwait pa lang si Ma'am Broncano. Ingat tabi dyan. Yung bagay yan, so barkada ko, senior citizen naman, mga 60 naman ang edad. Iirak nin Diyos, nakasilpo naman ngunyan. Alingan ng ginibo. Imbis na magkayod, magpadyak dahi. Tao to, sige ang kuti-kuti kang cellphone. Sus Maria Jose. Good morning tabi, pabati po sa Porman me na si Pai Ingo. Good morning tabi. Pai Ingo, good morning. Si Ma'am Maylin, okay lang tabi Madam Maylin. Pag busy, arog talaga kaya. Pasensya na. Na-late da siya. Hiling mo na ya. Day bale, basta yaon permi. Arog talaga kan pag importantihon, priorities importante. Di ba? Nagka-cellphone. Ilingan na na-addict na kang kapipindot kang cellphone. Imbis na magpadyak, daita, oto, kapot-kapot permiso cellphone. Paano pa ya? Kaya ako, pasalamat ako, tatatawasan na ako tatawsan na ako mag-text, tapos mag-upload, magpurupos man kidiit. Pero di ako tatawakan sa mga turo TikTok. Takon magturo TikTok tabi ako bus ato kabigaw. Hinda sana. Kung ano itsura ko kaya. Pasyato tabi sa tawad, pero may warang tubig. Oral daw. Maabot alas 12 na nin banggi. Maray nga, di tayo nag-abot pa tabi to. Maray nga, di tayo nag-abot pa dyan sa inon tubig. Sa muya, dekada na dahin tubig. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Dekada na dahin tubig sa muya. Maray sendo, alas 12, nag-abot pa lang. Sa muya, dekada na dahin tubig. Sige. Alas 8:30 tabi mga tugang, may naipit kitang commercial. Mabalik po kita, madali sa nini. Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba, Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntakalbay, progreso ang dara. Tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta. Pagpuswag kan albay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal,
Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala naman iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshan Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotovio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Moksea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moksea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sige tabi mga tugang 40 o kaya 34 minutos. Lipas na po ang alas 8 nin pagkaaga Philippine Standard Time, oras pong yan. Atod po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sindano. Madali sana yan makuha along National Road. Sa pagitan niyan kang UST and Mariners, dyan yan sa Rawis, Legazpi City. Kaya so mga naghahanap tabi kidorm, boarding house, MBY Dormitory na tabi ka mo ha. Safe na safe po ka mo dyan. Ang oras na yan asin ang programang inidaraman po sa tuya ni Vice Governor Ate Glendaong Bungaw kang probinsya ni Albay. City Councilor Riner Bursik ang siyudad ng Tabaco, Cons Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo kang Malinaw, si ABC President Cap Art Abila. Siyempre mga tugang yaon man po dyan ang Capos Bilo Lotto Outlet. Dyan yan sa Barangay Tinapi, Poblasyon, Malinaw, Albay. Higa, balik po, Manny Moksea po ini, si Mr. Hulbutana. Kanyang pungal daw kita ng Biyernes, Friday. Petsa 9 na kita kang bulan na Agosto taon 2024. Sundo tabi kita mga tugang mga kabayan alas 9. Disperas na ngunyan sa Tiwi. Saga Fiesta. Happy birthday po kay Regional Director Herbie Aguas kang Department of Tourism. Kasabay man dyan ang sa kuyang barkada si Sernong Narangasa. Birthday niya man ngunyan. Yeah. Dyan sa area ni Boss Ato Kabigaw. Masarong dekada naman da kami. Digdi. Da tubig. Yeah. Permi daidan tubig dyan sa inda pagkaga. Baka langkaw lang yan ano. Ipaabot nindo kay Engineer Bien. Matibay bagan si Engineer. Yeah. Sige po, duro-diretso na kita. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moksea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV.
check. Ano to? Python ta na? Kaya sana'y paniwalaan mo ang pag-ibig kung ito. Walang ibang mamahalin kundi ikaw lamang giliw. Kaya't sana'y paniwalaan mo ang pag-ibig kung ito. Sa aking buhay ay walang kapantay, aking pagmamahal asahan mong tunay. Pag-ibig ko sa'yo'y totoo, di walang halong biro. Kaya't sana'y paniwalaan mo ang pag-ibig kong ito. Akor karanta lamang kita ta Biyernes. Kaya't sana'y paniwalaan mo ang pag-ibig kong ito. Sa aking buhay ay walang kapantay, aking pagmamahal asahan mong tunay. Pag-ibig ko sa'yo'y totoo, di walang halong biro. Kaya't sana'y paniwalaan mo ang pag-ibig kong ito. Kaya't sana'y paniwalaan mo ang pag-ibig kong ito. Nailing mo na. Sige tabi mga tugang 40 minutos. Lipas na tabi ang alas 8 nin pagkaaga. Dit naman sa ng minuto. Ano mo na kita? Pa-relax tabi mo na kita. Yo. So ano sanan magluwas? Yun na yan. Sige. Sige, OPM kita. OPM da. Nganing yun na. Sige. Para po sa Indogabos. Biyernes. Petsa 9 po kang Agosto taon 2024. Kung natapos ko ang aking pag-aaral, di sinsanay mayroon na akong dangal na ihaharap sa'yo at ipagyayabang. Sa panaginip lang ako may ipagdiriwang. Yaman at katanyagan sa akin ay wala. Kagisigan ko ay bunga ng isang sumpa. Ang aking inay
ang tangi kong tagahanga. Sa panaginip lang ako may magagawa. Tunay kaya kong ipunin lahat ng bituin. Tunay kaya kong ikapos ihip ng hangin. Tunay kaya kong ipagbawal buhos ng ulan. Sa panaginip lang kita mahahagkan tuwina doon lang. Kung di dahil sa barkada ay tapos ko na ang pag-aaral na nagbibigay ng halaga. Sa awitin kong ito mulang madarama mga pangarap kong walang pangangamba. Doon ay kaya kong ipunin lahat ng bituin. Doon ay kaya kong igapos ihip ng hangin. Doon ay kaya kong ipagbawal buhos ng ulan. Sa panaginip lang kita mahahakan tuwina doon lang. Doon ay kaya kong ipunin lahat ng bituin. Doon ay kaya kong igapos ihip ng hangin. Doon ay kaya kong ipagbawal buhos ng ulan. Mahahagan tuwina doon lang. Sa panaginip lang kita Eling mo na. Para yan sa imo Manong Jess. Maray na agatabi sa imo Manong Jess. Una ko ngayon si Batang Quiapo nagkanta. Eling mo na. No, sige, 45. Anong 45? 45 minutos. Yeah. Lipas tabi ang alas 8 nin pagkaaga. Kurkantaan ta sa natadispiras na bagangon yan sa tiwe. Manong Jess, dispiras na ngunyan sa tiwe. Anong plano? Anong plano ta? May mga nag-imbitar kaya alam. Sarong sana ako. Malaba. Ano pa? Malaba, pwede kang malaba. Ano pa? Kada ako, nagigibuhon. Sige. Diretso sana kita. Huwag magtaka kung ako ay di na maghihintay ng anumang kapalit na inalay kong pag-ibig. Sadyang kulang man ang iyong pagtingin, ang lahat sa'yo'y ibibigay kahit di mo man pinapansin. Huwag mangamba, hindi kita paghahanapan pa ng anumang kapalit na inalay kong pag-ibig. Sadyang ganito ang nagmamahal, di ka dapat mabahala kahit di ka'y walang-wala.
sa kondisyon na. At kung hindi man dumating sa atin ang panahon na ako ay mahalin mo rin, asahan mong di ako magdaramdam kahit ako ay nasasaktan. Huwag mo lang pagkain na ikaw ay aking mahalin. Karimalo yung buhay tadi. Huwag mangamba, hindi kita paghahanapan pa ng anumang kapalit na inalay kong pag-ibig. Sadyang ganito ang nagmamahal, di ka dapat mapahala, hinanakit sa aking walang-wala. At kung hindi man dumating sa akin ang panahon na ako ay mahalin mo rin, asahan mong di ako magdaramdam kahit ako ay nasasaktan. Pagkain na ikaw ay aking mahalin. Hindi man dumating sa atin ang panahon na ako ay mahalin mo rin, asahan mong di ako magdaramdam kahit ako ay nasasaktan. Yan. Sige, nag-request si classmate. Sabi sa kuya, kantaon mo ngaya yan. O, sige. Ray Balira man pala na di. O, sige. Kantaon ta para sa imo. Ray Balira man pala nini. O, 10 minutos sa natabi mga tugang bago mag-alas 9. Pasensya na ka mo ta. Medyo matamlay ngayang pagmati mo. Yeah, matamlay nga. Sige. Para ini kay Meet Edwin Sistina. Malayo pa ang umaga, kahit sa dilim maghihintay pa rin, umaasang bukas ay may liwanag sa aking buhay. Umaga ko'y aking inihintay. Sadyang kaya ang buhay sa mundo ay kay pait, walang kasing lupit. Kailan kaya ako'y di naluluha at aking pangarap ay unti-unting matutupad. Malayo pa ang umaga, di matanaw ang pag-asa. Hanggang kailan matitiis ang paghihirap ko, at sa dilim hinahanap ang pag-asa na walang landas. Kailan pa darating ang bukas para sa akin? Malayo pa ang umaga, di matanaw ang pag-asa.
matitiis ang paghihirap ko. Sa dilim, hinahanap ang pag-asa na walang landas. Kailan ba darating ang bukas para sa akin? Malayo pa ang umaga. Arayon. Yan, yun pala nito. So, malayo pang umaga. Sige, para ito sabi kay classmate na Edwin Sistina. Arayon pa ngayang umaga. Sige, 7 minutos tabi bago mag alas 9. Diretso po kita. Alasong na ini. Bakit ba nang mawalay ka sa piling ko? Ikaw pa rin ang laging hanap-hanap ko. Sa damdamin ay palaging naroon ka. Ang kasama ko ay alaala. Alam ko na nagkamali ako sa'yo. Sinaktan ang pag-ibig at damdamin mo. Sana sa piling ko, ikaw ay magbalik nang muling mabuhay ang ating pag-ibig. Nais ko'y muling mahag ka na, mayakap ka, pagkat pag-ibig mo ang hanap-hanap ko sa bawat sandali. Sinta, nais ko'y muli kang magbalik sa piling ko. Laging ikaw pa rin ang hanap ng puso at aking damdamin. Jonathan Losada, Kura, good morning. Salamat. Bakit manang wawalay ka sa piling ko? Ikaw pa rin ang laging hanap-hanap ko. Sa damdamin ay palaging naroon ka. Ang kasama ko ay alaala. Alam ko na nagkamali ako sa'yo. Sinaktan ang pag-ibig at damdamin mo. Sana sa piling ko, ikaw ay magbalik nang muling mabuhay ang aking pag-ibig. Nais ko'y muling mahagkanap, mayakap ka, pagkat pag-ibig mo ang hanap-hanap ko sa bawat sandali. Sinta, nais ko'y muli kang magbalik sa piling ko. Laging ikaw pa rin ang hanap ng puso at aking damdamin. Nais ko'y muling mahagkanap, mayakap ka, pagkat pag-ibig mo ang hanap-hanap ko
sa bawat sandali, sinta. Nais ko'y muli kang magbalik sa piling ko. Laging ikaw pa rin ang hanap ng puso at aking damdamin. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Sa rumbang sa Serbisyo Asin Reparo kay Mahal si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. sa luba Ay mga tugang 2 minutos tabi bago mag-alas 9. Paano kay ni Sir Junata? Apot na kita kan sa tuyang oras. Baysa na ta. Pag Biyernes, magre-relax kita. Ano? Biyernes. sa higdaan. Oy mga tugang, digdita naman po muna para mentras na tatapuso na sa tuyang programa. Nguninin sa Kanyang pong Friday, Petsa 9 kita kang Agosto taon 2024. Sa pangaran po yan kan samuyang station manager si Maestro nila doon. Sa pangaran po kan mga katuwang ta sa programa yaon dyan ang MBY Dormitory kay Madam Maylin. Dagus sa kumbangon si sa kuyang mata. Kay ano ni Vice Governor Ate Glenda ang Bungaw, Kang Albay, City Councilor Riner Bursican Tabaco, Cons Irene Morales Pahot, Mayor si Capos Bilo, si ABC President Cap Art Abila, Kang Malinaw Albay, thank you. Sa pangaran po yan kang sandali ta, baka may pahabol si PM Tony. Baka may pahabol si PM Tony ha. Baka importante yun ni PM. Maray na aga tabi sa mo. PM. Yes, Sir Mox. Sir Mox. Go ahead. Yes, Sir Mox. Like dito digdi sa Banwaan kan Malinaw Albay. Pinagigibo pa lang ngayon digdi tabi, Sir Mox. Ang uning apod kene inauguration ini kaning bagong municipal building. So blessing kang apod kaan pag-renovate kang municipal building yan. Inauguration and blessing pa lang ngayon tabi, Sir Mox. Pinagigibo digdi sa presente sa digdi sa naunang bitanan apod kene building. Ngunyan ongoing tabi, Sir Mox, and pinagigibong pag-blessing and presente digdi ngayon na pagkaaga and Gobernador Kang Albay. Ini ang saro sa mga bisita ngayon na pagkaaga digdi sa pinagigibong aning blessing ceremony ngayon tabi na pagkaaga. Apera kay Gob Greg sisay panyaon tabi dyan PM. Roger. Apera kay Gob Greg sisay panyaon dyan. Sa presente human sa naan nailing ko digdi na halangkaw na opisyal. Halangkaw na opisyal kan sa tuyang probinsya. Pero yaon dyan sa mga local officials. Roger sa mga local official kan Malinaw presente digdi na hiling ko digdi sa kuyang pinamumugta ka yaon sinda digdi ongoing na nagpasakap na sinda duman sa building. Pinagpo na tabi, Sir Mox, so pagwaras kining holy water. Baka lamang mabindisyon na natultol ta baka giturog naman dyan si Rodel. Anapa daw dyan kung sa'y nagkaturog si Rodel. Ni bagatabi, Sir Mox, na napapunta. Winigwigan lamang ang kang holy water. Ay, sa likod ng Gadbaga ni Rizal. Pero, hindi napapunta na rin. And also, tabi, Sir Mox, na hindi ko mandigdingan yan. And mga personalis kan Bureau of Fire Protection. And also, nagbalita mo pala ng COP. Nagbago na dyan sa COP. Sa COP na dyan, dahil manahiling sa Alinaw Festival.
Alino Festival wara. Pinalita. Tiganap ko, ba't lamang mga ano kadigli? Bago na dyan na si Upi. Ilang din si Baez? Ngayon, kamusta? Kumusta mo si Baez? Sige daw. Nilingan ta daw, tapahabol ta. Pabol talaga si Baez. Taon ni nagiging ka. Sir, good morning po. Si Sir Mops tabi. Paday, good morning tabi. Nag-blessing pala. Nag-blessing pala tabi ngunyan dyan. Ipo. So, gabos na tabi. So, proyekto ba yan? So, proyekto yan na dinaradyan ni Congressman Ed Lagman. So, ngunyan, gabos na tabi yan. Tapos tabi, Vice Mayor Abby Cargollo. 99% tapos na po. 100%. So, ibig sabihin, mga proyekto. Hello, tabi pa de. Kumusta? Okay na? Hello. Okay. So, ibig sabihin, tabi pa de, magagamit ng LGU. Ano to na muna? Kaya na sinda, o ito naglilibot kami sa mga. Okay, sige. Apoton takot akong magagamit ng kang LGU. So, pig turnover kasi may mga opisina dyan na pig-ayos baga. Roger, kinaipuan kayo si Vice na magsabay. Duman sa grupo. Paglibot baga sa municipal building. Nag-ano pa sana, nagbe-blessing pa sana kang building. Roger, may pigtatapok. Ang pag-blessing baga tabi, may pigtatapok na mga barya. Iko dyan. Day pa at yan siguro kani pagkatapos kang libon dating saka pa sana. So piglibot pa sana sa building kasi kasabay diyan iyan na RHU. Pasirin duman sabi mo. Pasirin duman sa area kang RHU. So grupo siyempre kasabay na yung mga opisyalis kang LGU Malinaw. So may program pa yan. Siguro after kayo susundan yung sarong programa, halipot na programa tabi sa mo. Ayo, sige. Okay, pwede na yan. So yan tabi sa mo, ang mga dugang pang informasyon, halidigdi live sa opisina or digdi mismo sa tubangan kan Malinaw Municipal Hall, Tony Gilisnay, Kasurog, Kambicolana, Worldwide. Maniboksing programa, servisyo, sinripata, sa Bicol Net TV. Okay, sige, salamat tabi PM yaon dyan sa munisipyo kang Malinaw. May blessing pala dyan. Sige, mga tugang, paaram na po muna sa indong lingkod. Sa ngaran po nindo mga parantabay niya to, salamat. Paki-like and share na lang po kan sa tuyang programa para mailing man po kang iba. Param na po muna, Manny Moksaya po ini si Mr. Hulbutana. Happy weekend po sa Gabos. Ingat po kita Gabos, magirilingan po kita giraray sa Lunes. Igdi po sa tuyang programa. Adios amigos. Domo arigato. Iringat po kita, baba. Si Manny Moksaya sa programa servisyo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Ripa. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo, asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban,
Huli ka ini, naglalawig an tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano World